I'll leave to fry, lo lascio a friggere. Piccante che abbiamo frullato, our blend pepper. Che profumo, nice aroma. Sciacquo il frullatore, I'll rinse the blender. Un po' d'acqua, a little bit of water. Lo poi tu lo butto dentro, I'll give it a mix. Dado seasoning, sale, salt. Mescolo, I'll give it a mix. I'll leave to cook, lo lascio cuocere per 20 minuti, for 20 minuti. The broth from the turkey. One spoon of brown sugar, zucchero di canna. 1 spoon of brown sugar. I'll mix it, lo mescolo. I'll leave to cook, lo lascio cuocere. Il nostro bacon è pronto, our bacon is ready, lo tolgo, I'll take it off the heat. Lo stesso padella che abbiamo usato per bacon, the same pot we used for the bacon. I'll add some butter, metto burro, I'll load the heat a fuoco basso, I'll add a glass of milk for now, per adesso. Un cucchiaio di farina, 1 spoon of all-purpose flour. I'll give it a mix. On a low heat, you don't want it to have seed. Non vuoi che ce l'ha, come si chiama? I semi. Se esce i semi, frullalo. If it comes out, maybe it has some seed, you can blend. Acqua di brodo, the pasta, the water from the pasta. I'll keep stirring until I mescolare, because I don't want it to have seed. Non voglio che ce l'ha semi. Ancora metà bicchiere di latte, another half cup of milk. I'll keep mixing, continuo a mescolare. You can use cornstarch. Se ce l'hai, come si chiama? Farina di mais, puoi usare anche quello, you can use cornstarch. La crema è pronta, the cream is ready. I'll add some scotch bonnet pepper, metti un pochino di piccante. Se non ti piace non metterlo, if you don't like pepper don't add it. I'll give it a mix. Pinch of salt.
sale, dado seasoning. I'll give it a mix, the miscolo. I'll give it a test, massaggio. Wow, this is nice. Molto buono, I like it. Mi piace. I'll add my pasta. Metto my pasta, passo il fuoco, I'll load the stove first. I'll add my pasta bit by bit. Pochissimo al volta, non tutto così una volta. Bit by bit, I'll load the stove. Ho passato il fuoco, I'll load the stove. Then I'll go ahead and add my pasta. Quando lo metto, lo mescolo. Once I add some, I'll mix together. Don't forget that the pasta is half cooked. La pasta è metà cotto. Try and open it, okay? La crema che abbiamo fatto, the cream we made earlier on from the liver per il fegato, lo butto dentro, I'll pour it in on a low heat, a fuoco basso. I'll give it a mix, lo mescolo. Wow. Acqua in padella, I'll rinse the pot con pochissimo acqua with a little bit of water. I'll pour it in. After I fuoco un pochino, I'll hide the stove a bit. Then I'll cook for another 5 minutes. I'll cook lo cuocerò per un altro 5 minuti, in totale 8 minuti. In all of the cooking of the pasta, 8 minutes. Il nostro bacon, ao bacon, lo strappi con le mani. I'll pieces it with my hands. Io ho coperto il bacon. When the bacon was, I took it off from the heat. I covered it so that it doesn't become strong, per non diventare duro. So you have to cover the bacon once you take it from the heat. So it will be still have some juice in it. Okay. Go ahead and pour it in the pasta. Let's go and pour it in the pasta. Some leftovers liver, fegato che rimane, lo butto dentro, ho poi il nostro bacon, our bacon. Bacon is very nice, mi piace. I'll give it a mix, lo mescolo. Lo copro ancora per 2 minuti. I'll cover it for 2 minutes, then I'll switch off the stove. Lo copro per 2 minuti, dopo spegniamo il fuoco. Slice my veal.
tagliamo il mio anetto. What's a fresh smell? Fuoco della pasta è spento, the fire is off from the pasta. I want the dough in it. Oh, il nostro pasta è pronto, la pasta is ready. I'll give it a mix, lo miscolo. And that's it. Tutto qui, pasta è pronta. Pasta is ready. Ice with warm water con l'acqua tiepida. I'll take some of the sauce, prendo alcuni di sugo del riso. This should do. Basta così. Lo assaggio, I'll give it a test. Buono. It's nice. I'll add my washed rice, metto il mio riso lavato. Add my chicken flavor sauce. I'll add my chicken flavor spice. La spezia fatto di brodo di gallina. I'll give it a mix. Poco basso on a low heat. I'll cook for 15 to 20 minutes. 15 a 20 minuti. La verdura che abbiamo fatto prima, le vegetable degli aron, the bell pepper, onions and the carrots. Lo frigo, I'll fry. Velocemente, very fast. Keep an eye on it. Tengo d'occhio. Con il low heat a poco basso. Abbiamo il nostro verdura fritti, let's cook our fried vegetable. It's very crunchy and very tasty. Molto croccante e buonissimi. L'ho assaggiato, I tasted it earlier on. I'll off the stove, spengo il fuoco, then I'll leave it to cool off. Lo lascio freddare. This is how it looks like. So I'll leave it to cool off, lo lascio freddare. It's very tasty, molto buono. Il nostro riso è pronto, our rice is ready. Ho spento il fuoco above the stove. I'll take off the bay leaf, tolgo alloro, foglio di alloro.
give it a mix color. Okay. What I will do is now I will scoop up about 3 spoons. Prendo 3 cucchiai di riso, lo tolgo adesso, 3 o 4, then I'll leave it to cool off, lo lascio raffreddare. 1, 2, 3, I'll leave it to cool off, lo lascio raffreddare. Il nostro banane, our banana, the one we made earlier on, quello che abbiamo fatto prima. Metto le miele, I'll add some honey. Metto le pistacchio, some pistachio. Lo metto nel frigo. I will leave it in the fridge so we are ready to eat it. Finché non siamo pronti da mangiarlo. I'll add some honey, le miele, my papaya and strawberry, le papaye e fragola. I'll add some honey. Mi raccomando, very good honey, spoon of capers, mayonnaise, dills, annetto, succo di limone, lime juice, a pinch of salt, poco sale, paprika, I'll give it a mix, lo mescolo. Our jollof rice has cool off, il nostro riso è raffreddato. I'll add it in the bowl, lo metto qui. These are for people that don't